Юнь 23-ӧд лунӧ нин «Асъя кыа» ансамбль мӧдӧдчӧ гастрольясӧн Гродно да Минскӧ. Сэні сетасны «Поклонимся великим тем годам» концерт, мый сиӧма немеч фашистъясысь Белоруссия дорйӧмлы 80 во тырӧмлы. Дасьтысьӧмъяс йылысь Татьяна Супряткина. Ловлӧн вын да повтӧмлун. Буретш тайӧс кыласны да аддзасны видзӧдысьяс, кор ӧтувтчӧны куим сикас искусство: инструментальнӧй, йӧктан да сьылан. Став программасӧ сиӧма советскӧй салдатлӧн подвиглы. Миян гастрольяслӧн тӧдчанлуныс зэв ыджыд, шуӧ Коми филармонияӧн веськӧдлысь. Мы вот чтим память всех, кто отдал жизни за освобождение. Зэв пыдди пуктана Россияса мукӧд регионъяскӧд ӧтвыв чолӧмавны Белоруссияӧс тайӧ тӧдчана лунӧн. Кӧсйылісны медводз петкӧдлыны Белоруссияса видзӧдысьяслы сӧмын военнӧй тематика, но налӧн жӧ корӧм серти шуисны петкӧдлыны и Коми Республикалысь аслыспӧлӧслун. В первом отделении мы как раз затронем военную тематику всю, да. Медводдза юкӧнын ми петкӧдлам военнӧй тематика, кыдзи мездісны Брестскӧй крепость. Помалам «День Победы» сьылӧмӧн. Сыысь бурджык шылада материал эз на гижны да оз на и гижны. А мӧд юкӧн сиӧма Комилы. Белоруссияса видзӧдысьяс тӧдмасясны Коми Республикаса районъяслӧн традицияясӧн, лоас и войвыв, и лунвыв, и йӧзкост паськӧмъяс. Юнь 26-ӧд лунӧ «Асъя кыа» петкӧдчас Гродноын. Юнь 27-ӧд лунӧ Минскын. Миян снимайтан котыр ветлас тшӧтш артистъяскӧд, дасьтас та йылысь ыджыд фильм.